Cześć, witam Was, Olek z Makosem. Dzisiaj zrobimy unboxing Zalmana Z3 Plus w białym kolorze. Jest to o tyle fajna buda, że większość osób wybiera kolor czarny i ten biały taki trochę niedoceniony, a myślę, że warto skusić się na biały. Tym bardziej, że sama buda jest naprawdę porządna w swojej cenie. Ciężko jest coś w granicach 200 zł lepszego kupić. Tym bardziej dostajemy dużo wiatraków, kontrolę ich obrotów, porządna blacha, ale zapakowali to. Jedna z lepszych obudów. Już zrobiliśmy tyle komputerów w tych obudowach, że I pierwsza biała. pierwsza biała, że nam troszeczkę bokiem wychodzą, ale Dopiąć sobie pęk. teraz zauważyłem, że na folii od obudowy jest napisane, żeby trzymać z dala od dzieci. Nie mogę dotykać. Nie, możliwe, że ktoś zapakował w to dziecko i się udusiło w Stanach. Jest nie taka możliwość, więc bok obudowy, czyli tył obudowy prezentuje się tak. Tutaj mamy zasilacz na dole. 7 slotów, czyli obsłużymy spokojnie dwie grafiki. Miejsce na IO Shield, miejsce na wyjście wody, 120 mm, miejsce na 120 mm i już wiatrak jest Zalmana w środku. To jest w wersji Silent, więc bardzo fajnie chodzi. Białe okno. No, bardzo ładnie wygląda ta biała. Nawet ładniej bym powiedział niż czarna. No, czekaj, Okno. jeszcze froncik i góra. Tak, tylko odkręcam sobie na... Więc z frontu mamy... Męż został czarny. Jeżeli ktoś jeszcze żyje w latach 2005-2008, Zalman zrobił miejsce na napędy, nawet na napędy skietek, tudzież combo czytnik kart. Czytnik kart może się jeszcze przydać komuś. Tutaj niestety wentylacja jest zaślepiona, to jest tylko taka ozdoba. Ale mamy pełny mesh z przodu. Od góry mamy USB 3.0, 2 USB 2, audio, wejście, wyjście, kontrolę wiatraków, reset No i power. i power. Od góry, a to zaraz dojdziemy do tego. Panel bardzo sztywny. Jest naprawdę porządnie wykonany. Cukierki są w środku, już widzę. Tak, mamy Chińczyk się Chińczyk chwalił. zrobił test. Tak, więc Przede wszystkim jest to ten głupi wspomnik na kartę graficzną, którego chyba nikt normalnie nie używa. i my prawdopodobnie, chociaż może i go użyjemy, zobaczymy. Raczej nie. Raczej nie. Pudełko z akcesoriami, śrubki, sanki, nic specjalnego, więc ale... Bardzo ładnie wygląda ta kolorystyka w środku. A i też warto zwrócić uwagę, że mamy od razu zamontowane dwa wiatraki Zalmana na górze. W sumie mamy 4 wiatraki. Mamy jeden z tyłu, jeden z przodu i 2 z góry. Ten tutaj w środku też jest wiatraczek. Mamy USB 3 i całą tą wiązkę tutaj. Wszystko bardzo fajnie jest, że zrobili to wszystko czarne. Czarne albo czarno-czerwone, nie jakiś obrzydliwy musztardowy kolor. Kable od wiatraków też są czarne. Niestety na minus, mimo że to jest czarne, to przy samej płycie głównej niestety te kable wystają, ale to można sobie To na to jest pewien, termokurczkę założyć. tak, albo jest na to pewien patent, bo teoretycznie to można przesunąć, jak się człowiek uprze. No tak się prezentuje środek. Mamy duże wycięcie z tyłu, więc można spokojnie montować radiatory po włożeniu już płyty. Tak jak mówiłem wcześniej, zasilacz jest na dole. Jest dużo miejsca, żeby przeciągnąć kable. Jak widzicie. Niestety największa wada tej obudowy na chwilę obecną brak możliwości zamontowania chłodnicy większej niż 120. I wszystkie podwójne rady, no nie ma po prostu gdzie ich tutaj upchnąć. Z bardzo dużym bólem może na górze, ale bym nie próbował. Z płytą główną się zatknie. Tak. I jeszcze ważna rzecz, tak zwany clearance, czyli ile możemy od procesora założyć, to jest 160 mm, a z doświadczenia wiemy, że wejdzie nawet więcej, bo umieściliśmy tutaj już Ninja trójkę, a to wszystko dzięki temu, że bok jest troszeczkę wypaczony, więc nawet jeżeli lekko będzie wystawać cooler ponad linię, to i tak się zmieści. Otóż to. No to chyba na tyle.
Także z Almana polecamy Z3+, jedna z ciekawszych propozycji do 200 zł. A przede wszystkim jedna z niewielu markowych obudów naprawdę porządnie wykonanych. Żegna się z Wami Lolek i Markus. Hej.